bihiya, nwng thasi thamchi tini ni bisingo. Ei bihiya, nwng thasi thamchi tini ni bisingo. Thasi thamchi de, thasi thamchi de, thamchi de. Ei Lal Motharok, ei Lal Motharok, lachiya, bihiya, lachiya, bihiya. Ei Lal Motharok, lachiya, bihiya. BJP no khai sanai, jumla, jumla, tei BJP no kusugwi tongnai. Lachiya de norok, bihiya gwja. Tei thumjakliya, ei Tiprasa, Lal Motharok bai, Lal Motharok bai. Ei bihiya, nwng thasi thamchi tini ni bisingo. Bihiya, nwng jodi no bihiya, mwkhango kali kwrwi, Ramchandra Ghat ni MLA, khali thangchinai, thangchinai, nwng hai bihiya toto, Ramchandra Ghat ni MLA, nwng hai bihiya toto, thangnai borok saya, thangchinai, thangchinai, nono kebo kasui tongya, nono Dulsotrai thangwi, kebo khulumui tongya, sahos tongkha tini bising. Sao ang rang sanmani hisab rimani hisab riya, rang bongni salary no ang kasuka, hai phano phaiwi bubagra phaiwi ma sapai gana ble. Sarok di, sarok di hinwi. Tabuk bo jodi no hisab riya hwnkhe ang kono phano file sign khaiglak, jab bondo khaikha bongni bagwi. Susto khai phai sokphaima bagwi chwng bono tabuk tiffin ni bebosta khainai, norok jotono fruit tei tiffin chawi thani. Tei chwng election laiya sa porjonto chwng kosto khainai, mo Khumulwng no dokhol khaina nangnai. Dokhol khaina nangnai Khumulwng no. Khumulwng chini dokholo phaijak. Norok jotono chango ri khaui nokhor bai sidi. Tiprasano ma phiyok sinai. Tiprasano mukti ma khai sinai. Ei Lal Motharok Tiprasani bumungwi, jatini bumungwi, dophani bumungwi, kap kabwi phunungwi Tiprasano phalka. Chwng tei phalna riliya, chini siklarok norok phaidi, nokhordi, ADC o phaijakhai, chwng se development khainai, chwng chakri rinai, ADC o jotto chwng unnoyonmulok kam khainai, ADC ni rang borok borok jottono corruption khai tongo, chawi tongo. Norok nukkhuna, ang rang sanmani hisab rimani hisab riya, rang bongni salary no ang kasuka, hai phano phaiwi bubagra phaiwi ma sapai gana ble. Sarok di, sarok di hinwi. Tabuk bo jodi no hisab riya hwnkhe ang kono phano file sign khaiglak, jab bondo khaikha bongni bagwi. Jab bondo khairikha, ADC ni bagwi jab bondo khaijak. Je rang sokphaimani nini ani jotoni develop ni bagwi jotoni hisab sara borok rang chai khibaikha. Bongni hisab manna sanai chwng. Aboni bagwi no norok jotono nokhor baidi, chango ri khai nokhor baidi, norok siklarok, nojowan rok, chini dophano ma mwthangnai norok. Chini dophano ma mwthangnai. Jatini bumungwi, dophani bumungwi norok nukkhuna. Agi khai saka jati, jati, jati kwrwi kha borok. Tabuk khai party kotor. Tabuk khai norok nukkhuna le. Khosai kolok kolok wansa toksa phaibaikha bongni dolo. Tabuk khai tei jati kwrwi kha. Party no mwthangnai borok. Jati bad. Aboni bagwino tei thokokliya batpar rok bai, tei thokokjakliya ei Tiprasa Lal Motha rok bai. Ang tini norokni media ni bisingtwi ang sao, Ramchandra Ghat ni MLA no Delhi no hum kariwo, thangchinai thangchinai, ei bihiya, nwng thasi thamchi tini ni bisingo, bihiya, nwng jodi no bihiya, mwkhango kali kwrwi, Ramchandra Ghat ni MLA khali thangchinai, thangchinai, nwng hai bihiya toto, Ramchandra Ghat ni MLA, nwng hai bihiya toto, thangnai borok saya, thangchinai, thangchinai, nono kebo kasui tongya, nono Dulsotrai thangwi, kebo khulumui tongya, sahos tongkha tini bising. Sahos tongkha BJP no yak ni yakar nai di tini no. Sahos tongla BJP no khai sanai jumla jumla tei BJP no kusugwi tongnai. Lachiya de norok. Bihiya gwja. Ei Lal Motharok. Lachiya, bihiya. BJP bai khai tongliya, tongliya hwno. Nono sabo Dulsotrai sabo khulum tongba. Thasi thamchi de, thasi thamchi de, thamchi de. Nono kebo kasui toniya. Bihiya. Lachina kwrwi. Norok nukha bwla Ramchandra ni MLA. Kisa khe thang sinai thang. Norok sabo dum satrai. Khulum tongkha ba. Thangsi thangsi di. Bidai wngkha thangkha khai. Chwng mor thamkha.